NginguLilian Ndlovu, ngihlala eGwenyimo. Sifelwe yizifuyo, asilalutho lokuthi umbe loba lendlala nje obinje ukuthi singathengisani ukuthi sizisize endlaleni lebantwaneni besikolo. Njengoba ledamu loneli yikho lisina khathesi izulu, amanzi yikho siwathola khathesi. Bekungela manzi la? Hayi, bekungalalutho. Akusitshele ke, ufelwe zinkomo ezingaki zonke? Mina ngifelwe ngezingu-7 ezami, ezabomakhelwana ziyafika ama-40. 50. Ususele ezingaki manje? Ngisele lezintathu kuphela. Azashiya amathole, yiwo esengisele lawo amathole angu-4 kuphela. Uzenzani manje ngalolu dubo olukhona? Akula plan ukuthi ngenzeni vele, ngoba lawo amathole ukuze akhule akuchiphanga ngenxa iyeza futhi indlala. Bengilima ngezandla, ngilime mbijana. Ngoba inkomo zafa. Ngoba inkomo zafa. Hey, awumakhelwane bafelwe ngeziningi kakhulu. Amakhelwane bafelwe ngeziningi kakhulu, ngokuthi babevele beleziningi zafa kakhulu vele, ukuthi labo basele bengalalutho. Bekuyindlala. Ukuswelakala kwamanzi. Nokuswelakala kwamanzi. Nxa usize edamu lapho kumele uthathe umchilo. Nxa usize edamu siyanathisa inkomo zakho, izifuyo zakho, bekumele uhambe lo mchilo wokuthi ngafika ibanjelwe emadakeni, vele bezingayekeli ukubanjelwa ngokuthi ziyabe zifuna amanzi, wona kugcwele amadaka, bese zidonswa-ke ngemchilo luyana bezikhipha. Leli damu kutsho libuye khathesi, inkomo sezafa kudala. Amanzi abuye khathesi kungasela lutho, inkomo sezafa. Njalo besizama ukuzisikela lotshani, sizama ukugebha utshani phansi ukuthi sizinike.